Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws Hmoob hnov hais tias cov kab mob los rau sab Nplog teb los rau peb sab teb chaws Nyab Laj niaj hnub nim no twb los muaj ntau ntau leej coob tug raug lawm. Es yog hais tias nej tau hnov kuv cov lus no ces nej yuav tsum xa mus thoob thoob thiab coob leej es kom sawv daws thiaj li tau paub thiab ceev faj rau sawv daws kheej thiaj tsis muaj mob. Nej nco ntsoov hais tias yuav tsum pab kuv xa mus rau 100 mus txog 200 leej kom sawv daws ceev faj rau yus tus kheej es thiaj tsis muaj mob. Cov kab mob no yog ib cov kab mob uas nws mob heev heev thiab sai sai kawg li, tsis muaj tib neeg yuav mus kho tau. Lub sij hawm tam sim no twb tsis muaj tshuaj los kho rau lawm, thiab nyob rau ntawm peb Hà Nội mus rau peb Lào Cai mus rau peb Yên Bái thiab mus rau tỉnh Lai Châu twb muaj txog li 200 leej tau tuag lawm. Es nej sawv daws yuav tsum ceev faj rau ib tug kheej na. Ua ntej nej yuav mus tawm no ces nco ntsoov hais tias tsis txhob mus deb deb thiab tsis txhob mus tid no es thiaj li tsis muaj kab mob. Es nco ntsoov koj pab kuv xa mus na. Yog hais tias koj tsis xa no ces cov kab mob no yuav los txog koj, es koj yuav tsum nco ntsoov pab kuv xa mus rau tib neeg coob coob leej txhua tus na, xa mus nyob rau Facebook, mus rau Zalo rau sawv daws kom sawv daws tau paub na.